fanzo porcodio se un vergine in montagna è la canzone like a virginia i soul sister e b wow e sè lo voi lasciate 15.000 like su blur indietro vediamo che ci possiamo arrivare legge fai un buon lavoro grazie che cazzo gioca ma fa sorridere boys stiamo su blur indietro cazzo giammare se è vero se portiamo peggole tutte le sere blur indietro diventa tipo 3 upload al giorno ma che è sto tiro ma che è sta mappa ma che sta fa ma che hai fatto già giampiango è già sbordato il game giampiango manco ho pianto stavolta che cazzo ho detto nice mamma mia che te lo faccio a marco allora aspettiamo un attimo ti aspetto ti aspetto un attimo è anche perché è l'unica cosa che potrò far purirlo la mia vita non è porco ti ha dovuto entrare là dentro e nozzi mi serve un lungo per forza forse è abbastanza per tancare spero proprio di sì porca ma ma vattene a prendere nel buco del culo di okane e me oggi ne è giornata emota del fazzone buono ci prendiamo questa festa cazzo riprendiamo questa cazzo sbocco hai tirato fuori dal cilindro come skill da cilindrato jam io si completamente al bar potrei potrei tirare qui e fare anche 450 mila punti piccare la rana e poi provare la doppia festa estrema però che uomo sarei che uomo non sarei a non provare la super verrà cos'è poi dovrei metterla a prescinde questo pregio pregio il problema è il dopo eh beh se qua non conti più un cazzo in realtà se si mettono bene quelle dove rimbarco cazzo immagina se avevo preso l'altro verde che mi aveva messo i viola la sopra mamma mia che tiri signori ti prego lo devo levar dal cazzo tramite la palla rossa adesso che colpisca vabbè piame in viola per il meme il capitano ci riprova mamma mia prenda in palo pazzesco c'è ragazzi rega rega ma johnny lamb ma che che cazzo ci faccio con johnny lamb qui però and the server the die ha messo lunghetto per il meme voglio vomità e poi vendão pastina no fai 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 dicono però non se fa così va beh vabbè uf piante viola oh mamma mia che culo ec molto eh no johnny eh guarda che viola cristiano uuuu ah sì tiro lungo tiro lungo L'unico rosso in alto o a sinistra Del cerchio quando si apre Oddio uomo vero Vabbè 9k punti Sì qua ragazzi Il DJ Sono quasi poetico Madonna Ho geometrato qui Mamma mia Gianmarco Tocco Andiamo a leggere la classifica Era la partita del capitano Allora ultimo il fazone 25 punti Zano e il maestro 29 punti E io a 32 Ho le geometra Comunque è realizzabile La situazione Bello a te Il personaggio di Marza Signori è rotto Non si sa che c'è C'è dei problemi È pixelato È la farfalla pixelata Si sblocca solo quando Quando sei Sei il boss finale Del videogioco Porca madonna Perché se quel viola Dov'abbia A me non me lo avevo D'arcao Niente È troppo elegante Grande geometrata Di Gianmarco Tocco Back to back Mamma Mamma Capisci È troppo elegante Però Di Gianci vuole un po' di mazzato Il fazone Ma non lo piace Più L'ha brutto Coglione Mamma mia che lungo Sì sfondami un po' di là Sfondami il buco del culo Dai Porco Dio Oh questo è un altro lungo Per il meme Ti prego Please No vai No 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 Non lo fa Porco Dio Muori Muori Pure il viola Incredibile Mamma mia Le tali Sti tiri Doccia Merda Oh Ando vai Brava Vai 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 Entra entra Ando vai Brava Te Te Regà Faccio una festa estrema De devasto Di devasto proprio Del devasto Siummico proprio Viola Ligassa Din Il problema è che Oddio potrei non fare la festa estrema Sono un clown No ce la puoi fare Vabbè Mamma mia Mamma mia Gia Marco Diogo Vabbè il mio l'ho fatto Gia Marco Super festa estrema adesso Eh sarebbe stato pulito Pulito Olè Così un po' di punti Per Gia Marco Tocco E' la ma E' la zanomappa Questa Ma la rifava Guarda che è successo da me Cioè cristianze sei pure aperto precipo e fa l'altro scivolo Porco Dio Porco Dio ma questa è veramente la zanomappa Questa è la zanomappa Senza proprio capo Ma che sta succede pure da me Ho fatto pure a te Ma tu una marea di rimbalzi Sto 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 Forse la Ma vattene a prendere nel culo Mamma mia Porco Dio Quando mi va dietro Mi viene un bestemmione dentro E' vero Eole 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 per Allah Magliù Volevi scappare Ma il verde se non prende Ma no che non lo puoi prendere il verde al momento ragazzo mio Prova più tardi Ho fatto festa estrema raga No non è vero scherzavo Prendi il viola E' poco ce manca eh Prendi il verde E' bravo Prendi il rosso e poi l'altro rosso No In realtà pure se ti rimane quella tutta a sinistra e te l'hai il blu Potresti trovare la follia con lungo Non la vuole prendere No eh GG Mamma mia John Mark Ragazzi Me la combatto fino all'ultimo Porco boio Porco boio Armanenti malezza mappa le C'è Non la fa nessuno qua Non esiste il champion che faccia la roba Niente ma ha dovuto andare a trovare Porco Dio pure il roscivolo ne l'ero aperto Mamma mia che ciupitrate Vabbè va zolla dentro è pure Non need to worry E viola lì Rimane Resta proprio lì Ma che è quel cambio di gioco Ma chi sei Il pirlismo sei Ma sta scherzando sto videogame Ma è famoso prima questo Le scivolo Vaffanculo Ammazza oh Ma come li liscia i rossi sto pazzo Dai vaffanculo Dio cane Dio porco Dio stronzo Dio merda La prende con filosofia Ma guarda qua che tira Ma che c'è Qua Tiri qua Così che ti rimbalza Sul rosso quello a destra E poi devi riuscire a tirare su Ti deve fare l'arco Per prendere lungo Sui rossi Dall'altra parte Tipo così Porco Dio Ho sbagliato Vaffanculo Però è pulita Genio Ehi brazzellato Uguale Uguale Porco Dio Uguale L'ultima mappa Di questo torneo È proprio una mappa Di merda Però è la mappa Con cui abbiamo iniziato Il torneo C'è un po' di romanticismo In tutto questo Ma metà che invece Non è la mappa Quella De oggi pomeriggio No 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 È quella che abbiamo iniziato Era già stasera Ok Mamma mia Marzo Stai letale Stai Eh sì Ti fa la fatta In depression Sto pompando la musica Io però Ti è piaciuta Ma è più Ma Ma come Ma da dove spawna Quel blu Ma dai Ma da dove è spawnato Abbiamo fatti sorridere oggi Abbiamo fatti sorridere Oggi sorridono Su blu Indietro Dopo quel cazzo Di monopoli Buttato al vento Dopo il monopoli Senza sorriso Ti prego Entra Prendi il viola No che non lo prendo Ragazzo mio Eh Ti passo anche lì in mezzo Che palle Allora andiamo a leggere La classifica Vai va Allora No non sei ultimo Marzotto Sei penultimo Yeah Marzone è A 48 E il maestro Un punto sopra A 49 Oh sì La sappiamo Zano a 56 E io a 66 GG Andiamo a pagare Sto breve Avevo iniziato Che stavo tipo Con il cazzo in bocca 5 pere 5 E io ho la carta Che non mi funziona Appena mi rifunziono Cilla cilla E acquisto negato Ah pure a te lo fa? Sì no Ma secondo me Non è la carta È Twitch Può essere C'ha un po' dei problemi Twitch Domina a chi Non ha dato problemi Quando si tratta di bugare Ciao bellissimi Ciao regà Ciao regà Ciao Ciao belle Io vado ad aprire Il tuo capo A marzo Resta qua va Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Grazie a tutti.